Hallo liebe YouTube-Freunde und herzlich willkommen zum 4. Kapitel von Bottle Pilgrim, die Buße. Wir sind jetzt hier in einer Höhle. Things went swimmingly for the first few days of the beachside trip, no bad puns intended, and Emily was enjoying every minute of it. Sometimes I worried that I may have created a slight loner of a kid, given how happy she was to play by herself, how proficient she was at finding her own entertainment. Okay, das ist jetzt die Erzählung des Strandurlaubs, der ja quasi von ihm initiiert wurde, damit es ihm danach besser geht. Und die Tochter beschäftigt sich viel alleine. Natürlich This isn't to say that there weren't other children at the retreat with whom she was willing to briefly associate, but she didn't seem overly fussed if their parents had to take them home that same evening. She was happy either way. I guess I shouldn't have been surprised, given that she was an only child, and that she was no stranger to the idea that people might temporarily inhabit her life, only to depart shortly afterward. Perhaps I'd raised her a little too well in that department. Er macht sich also oder hat sich Sorgen gemacht, dass sie dadurch zur Einzelgängerin wird, aber war ganz gut so, weil sie wahrscheinlich als Einzelkind kein Problem damit hatte, alleine zu spielen, beziehungsweise irgendwann wieder allein zu sein. Und es waren zwischendurch ekelhafte Geräusche da. Was war das denn? Ich bin also nicht traurig, dass wir jetzt aus der Höhle rauskommen. Und da ist er nun endlich. In the meantime, I was having my own version of a good time. Freed from the shackles of a more polite existence, I found little reason not to drink the days away, and the nights even more so. I know that wasn't the plan, but anyway. I met some new friends and even made the acquaintance of a very lovely, very single woman 5 years my junior. A woman so charming that even Emily seemed to take a slight shine to her. Things were definitely looking up. Then came the day of the tragedy. Okay, also er hat nur noch nachts gesoffen, oder viel mehr nachts als tagsüber, und traf eine andere Frau. Und dann kam es zu der Tragödie. Und hier habe ich gerade überlegt, was da wohl hängen soll oder hängen müsste. Vielleicht so ein Rettungsring. Okay, gehen wir mal straight geradeaus. Genießen den Sonnenuntergang. Das Abendrot und bereiten uns auf die Erzählung vor, die uns gleich sagt, welche Tragödie eintraf. Er hat eine andere Frau kennengelernt, ein paar Jahre jünger als er. Aber ob die Tragödie mit der Frau oder mit Emily zu tun hat, das wissen wir nicht. Ich habe das vorhin schon mal in den Raum geworfen, bei einer vorherigen Folge sozusagen, dass ja auch mit Emily was sein könnte. Sie müsste rechnerisch 16 sein. Das heißt, im Prinzip alt genug, um hier nicht mehr mit ihrem alten Herrn in den Urlaub zu fahren. Und die Gegenstände sind in Summe 5 Rettungsringe. Da hinten ein Leuchtturm. Dort was Komisches. Ich hoffe, das ist eine Boje. Und da, wo ich herkomme, schimmert auch schon was rot. Heißt das, ich habe den ersten Rettungsring schon übersehen? Rettungsreifen? Egal. Die Story ist jetzt interessanter, als 5 Items zu suchen.
Boje. Und da ein Ring. Hier sind also Möwen als Tiere. Sehr schön. In the early evening, 2 days after meeting the woman, I was enjoying her company and that of some fellow adults, while my daughter enjoyed the water mere meters away from us. I say mere meters, but she must have started to drift further out without my noticing. A fact hardly surprising, given that my advanced state of inebriation limited my focus to one subject at a time, at best. And given that the woman was the greater novelty of the moment, she was the one stealing the bulk of my attention at the time. This attention was quickly divided, however, when I heard my daughter scream. Die Tochter hat im Wasser gespielt, während ich abgelenkt war. Und die Aufmerksamkeit war erst wieder bei dem Kind, als es schrie. It's strange the sudden clarity one can experience, the moment one realizes that something they love is in danger. I leapt to my feet and caused all manner of calamity as I scrambled to free myself from the tiny maze of tables and chairs that surrounded us. Somewhere behind me, another man from our entourage was rushing to join me, but I was quicker to reach the waterside and wade frantically in, shouting my daughter's name. Okay, also als er geschnallt hat, was passiert ist oder was gerade passiert, ist er natürlich sofort hingerannt, hat dabei alles umgerissen. Ein anderer Mann kam auch noch zu Hilfe. Tja, und jetzt steht er da und ruft nach seiner Tochter. Oh Mann. Ein Teil von mir möchte nicht weiterspielen. I couldn't actually see her at first, then glimpses only of her hands and arms as they flailed above the water. All thoughts of my own current capacity to swim were tossed aside, and I launched myself into the ocean, fingers first. I'm not even sure if I was swimming in the correct direction the whole time, but my body knew it had to press on, irrespective. Something inside my burning brain told me that as long as I pushed myself forward, I could aid my daughter. By the mere fact of willing myself to be her savior, that was what I would somehow become. Okay, also er war wahrscheinlich durch den Alkohol, stand er so sehr neben sich, dass er... Her body was never found. Mine somehow made its way back to the beach before collapsing, face down, so I'm told, into unconsciousness. Kacke, Mann. Das erzählt er uns hier so nebenbei. Scheiß Krebs, scheiß Alkohol.
hier hoch? Nein, wozu auch? I Lieber cannot Erzähler. say with any Gut. confidence whether I could have saved Emily, sober or not. But I blame the drink nonetheless. And most of all, I blame myself. Who am I kidding? A bottle can't be blamed for its actions any more than a rifle can be. It was my weakness, my fault, and my fault alone that I became a man so wretched that he failed to notice his own daughter struggling with the evening tide. My last-minute delusions of heroism count for nothing. I simply was not there for my only child when she needed me the most. Ja. Er sagt also, dass er gar nicht weiß, ob er es nüchtern geschafft hätte, aber Fakt ist, er war nicht da. Fakt ist auch, dass er scheinbar genaue Rechnung hin oder her innerhalb von einem Jahr erst die Frau und dann das Kind verloren hat. Und seine Schuld am Verlust des Kindes ist irgendwie nicht von der Hand zu weisen, oder? Abendflut hat es genannt. Can I tell myself I was a good father? No, but I did try, more than my own father ever did. That said, the acorn doesn't fall far from the tree, and I can't deny the blood that runs through my veins. But I've punished myself plenty, and I've improved my ways. I don't drink anymore, and every year I make this pilgrimage to prove this fact to my daughter. Er schiebt es ein bisschen auf seine eigene Kindheit oder auf seinen Vater, der ihn nicht gut behandelt hat oder der kein guter Vater war. Und er macht jedes Jahr diese Pilgerreise, um seiner Tochter zu beweisen, dass er jetzt nicht mehr säuft. Aber das bringt sie auch nicht zurück. Der 5. Rettungsreifen, und ihr habt es sicherlich auch gesehen, was dort in der Luft schwebt. I've another dozen unopened bottles where that came from, so my penance is far from over. I'm slowly learning to forgive myself, and I can only ask you, Emily, to forgive me also. You were the most vivid reminder I had left of your mother, and now that you're both gone, well, let's just say that I keep to myself these days. It's better that way. All that I can do is be the best teacher that I can and give other people's children the best opportunities that life has to offer them. I'm so sorry I couldn't do that for you. Farewell, my little mermaid. Sleep peacefully. Daddy loves you.